O'r gorau, ydych chi gyd yn barod? Cymer sedd. Amser nawr i codi curi ar y galon. O'r gorau ffwrdd fy ni, symud y coesau i gychwyn ar freichiau. A cofio fynd ar cyflymdra chi'n fan hyn. Woo! Yeah! Wi wir yn teimlo hon, mae'n ddiwrnod braf yma'n Melbourne heddi. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n gynnes. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n gynnes. Ffwrdd yn ni, cadwch e fynd. Nawr te, mestyn y breichiau nesaf. A'r coesau'r un pryd. Stretch allan, da iawn. Cadwch chi fynd. Cofio fynd a cyflymdra chi'n, da iawn. Breichiau fyny. Na fe, a'r coes arall. Da iawn, a to, ba, ba, a to. Ardderchog, gwthiwch ymlaen nesa. Agor y chest allan, newch yn siŵr bod chi'n anadlu a cer y cyflymdra chi'n, da iawn. Chi'n neud yn dda, dyn ni bron na. Cadwch chi gwthio ac i fyny. Ha, ha, da iawn. Gwthiwch lan, isten dal, cer y cyflymdra chi'n, da iawn. Woo! Ardderchog. Coes arall, ymestyn i fyny. Stretch lan, da iawn, isten dal. Hei! Ardderchog. A nôl ymlaen, agor y chest. Agor y chest allan. Woo! A cofiwch chi anadlu fan hyn. Chi'n neud yn ardderchog, cadwch chi fynd. Ardderchog, i fyny. A to, a to, a to. Bron na. A siglwch allan, da iawn. Nawr te, cael gwared ar y cadair. Dwi eisiau cael ni sefyll heddi. Dwi eisiau cael ni oddi ar y seddi yna ac yn symud y corff. Nawr i gychwyn, gyd wi eisiau yw pengliniau i fyny fan hyn am 30 eiliad. O'r gorau, syth ar ôl ni, da ni mewn i squat. O'r gorau, da ni mewn i squat. Cadw yn syml i gychwyn. Byddwn ni'n squatio lawr a gweithio mlaen ar un pryd. Cer a'r cyflymdra chi'n. Nawr te, coesau. Ffwrdd yn ni. Pengliniau lan. Carwch yn gryf. Ffwrdd yn ni am 30 eiliad. A, un. Da iawn. Cer a'r cyflymdra chi'n fan hyn. Cadwch hon yn gryf. Na fe. Bynnag sy'n gweithio i chi. Just cadw'r coesau i symud, chi'n neud yn gret. A cofiwch i anadlu fan hyn. Da iawn. Woo! Ardderchog. Cadwch chi fynd. Pengliniau lan. Pengliniau lan. Da iawn. Da iawn. Syth nesaf. Coesau ysgwydd ar led. Da iawn. Hips nôl. Dyn ni lawr am squat. Am 30 eiliad. Newn ni gwthio hon ymlaen nawr. Dyra fe mewn, gwthio allan. Dyra fe mewn, gwthio fe allan. Da iawn. Anadlwch fan hyn a cer a cyflymdra chi. Ardderchog. Carwch chi fynd. Woo! Da iawn. Dwi eisiau tri arall. 1, 2, a 3. Ardderchog, dyn ni'n camu to. Pengliniau lan, cyflymdra'ch hun. Woo, watch your balance. Na fe, carwch chi symud. Cyflymdra'ch hun fan hyn am 30 eiliad, chi'n neud yn ardderchog. Carwch chi fynd. Woo! Ardderchog, carwch chi symud. Pengliniau lan. Ha, a cofiwch chi anadlu fan hyn. Cer ar cyflymdra'ch hun, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Pengliniau lan, 10 eiliad. O ie, wy'n teimlo hyn nawr. Wy'n teimlo hyn nawr. Da iawn, chi'n neud yn gret. 5. Woo! O'r gorau, nôl mewn i squat, coesau ysgwydd ar led. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd nôl dros y sodle. Gweithiwch ymlaen. Na fe, a to. Ardderchog. Neu'n ardderchog fyna, gweithiwch ymlaen, miwn. Ww, cer a cyflymdra'ch hun. I lawr. A gwthiwch. Da iawn, na to. Gwthiwch. A gwthiwch. Eisiau tri arall. Tri arall oddi wrthych chi. Cerwch i fynd. 1. A cynadlwch 2. A'r un olaf. Woo! Ardderchog, siwch allan, siwch allan. Da iawn, da iawn. Chi'n gwneud yn gret heddi. Amser nawr. Ah, i arafu'r corff o'r gorau. Dwylo gyda'i gilydd i gychwyn. Gwthio syth lan. O, i'r awyr. Teimlo'r stretch na ar hyd y sgwyddau. Symud draw un ochr. Jyst er mwyn i chi teimlo'r stretch ar hyd y corff. Da iawn. Tynnu'r byseddi os oes rhaid. Da iawn. Nôl i'r canol. Ewn ni draw yr ochr arall. O, oh, teimlo'r stretch na. Da iawn. A siglwch allan. Gwaith ardderchog heddi, da iawn i chi gyd gartre. Cofiwch i cadw symud, cadwch yn gynnes, a wela i chi tro nesa. Hwyl am y tro.